A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Se gorngv ih hnoi yie duqv zoux dorngc haaix nyungc, fai maaih hnyouv hnamv oix zoux maaih benx nyei sic, hnangv yie aengx dorngx Ging-Sou biux mengh nyei waac, tov mbuo yietc hnyouv yie hiuv. Se gorngv ih hnoi yie maaih hnyouv nzorng haaix dauh, zoux maux Ziouv haih hnyouv hnamv ndongc haaix nyei waaic, fai maaih waac zoux gorngv beiv maaih zien nyei waac, tov Ziouv guangc yie nyei zuiz. Se gorngv ih hnoi yie buangh seix hnyouv nyei sic, zoux bun yie nyei sienx fim haih bianc tin-dorngh, tov Ziouv bun yie nyei hnyouv yiem fim yie daaih orn hnyouv yaac buangh yie zuiz. Se gorngv ih hnoi yie zoux bun Singx Lingh nzauh, zoux bun Tin-Hungh youh haic yie zoux nyei zuiz, hnangv yie aengx dorngx nzunc Ging-Sou dorn nyei waac, tov Ziouv guangc yie nyei zuiz. Se gorngv ih hnoi se dongh Ziouv daaih nyei hnoi, yie corc ziangh jienv fai yie nyei sin zuqc daic, yie tov fungx yie lingh wuonh yiem Ziouv nyei buoz, bun yie caux Ziouv yietc liuz yiem. Bun yie caux Ziouv yietc liuz yiem. Bun yie caux Ziouv yietc liuz yiem. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc. Mv gunv haaix dauh maaih haaix nyungc kuonx hnyouv yaac tov Tin-Hungh ganh tengx. Dongh haaix dauh qiemx zuqc Tin-Hungh tengx yaac tov Ziouv ganh dau. Yaac tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv ceix en yietc taux yietc zungv dauh dauh mienh muoz nyei nyungc-nyungc bun ninh longx jienv faaux, yaauc jienv mingh, maaih camv jienv mingh wuov douc mv gunv nyanc hopv, zinh nyaanh, lui-houx, saeng-kuv, jai-dungz, gaeng-zuangx, nyungc-nyungc yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv orqc bun mbuo. Sienx liuz Tin-Hungh daaih bun mbuo longx jienv faaux, kuh yiem jienv mingh. Liuz mbuo yaac fongc horc dongh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, bun mbuo longc nyei yietc zungv nyungc-nyungc zinh zoih, bun mbuo maaih nyei nyungc-nyungc se weic bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux Yaagorpc Sou da'1 zaang 19 taux 22 yiemc. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux 19 yiemc mi'aqv, mv baac ih norm hnoi mbuo aengx mangc yiem naaiv 19 yiemc borqv jienv mingh. Da'yietv zaang 19 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv. Ging-Sou gorngv dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx. Siepv-siepv nyei muangx haaix nyungc? Za'gengh zien nor mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv meih sienx kaux Tin-Hungh nyei waac, meih ziouc duqv siang-yungz jiex. Naaic corc maiv gaux, meih yaac oix zuqc kaux ninh nyei waac yiem lingh wuonh nyei jauv hlo jienv faaux. Meih maaih nyei ga'naaiv dongh nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex yietc zungv i maengx laic nyei nzuqc ndaauv. Yiem Hipv^lu Sou da'feix zaang 12 yiemc, haaix dauh maiv maaih Singx Lingh maiv haih zipv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Naaiv nyungc mienh maiv haih mengh baeqc naaiv deix zingh nyeic, zungv funx se hngongx haic, weic zuqc kungx maaih Singx Lingh dorh nyei mienh cingx daaih haih samx duqv cuotv. Da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang 14 yiemc. Meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Singx Lingh yiem meih nyei maengc. Ninh oix njaaux Tin-Hungh nyei waac meih. Zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh yaac zoux zuiz-mienh nyei Njoux Ziouv. Tin-Hungh oix caux meih gorngv waac. Mienh muoz aac, Yaagorpc gorngv dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, oix zuqc mbungh jienv. Ging-Sou aengx gorngv, mv baac maiv dungx zoux nzuih ziepv. Tin-Hungh bun mbuo maaih i normh-normh, maaih nduqc sung nzuih hnangv. Hnamv daaih naaiv gengh longx haic nyei gorn-baengx. Haaix zanc mbuo gorngv camv jiex ndaangc zungv haih cuotv domh sic nyei. Maaih ziex dauh nyei maengc laaix nzuih siepv fai gorngv camv, zoux bun ninh ganh nyei maengc kouv yaac maaih nyei. Maaih mienh gorngv, liemh zeih maaih mienh sienx naaic laanh mienh horpc zuqc jiez gorn zoux zingh ginx. Maiv zeiz oc. Yie hnamv daaih, siang-sienx nyei mienh maiv gaengh haih zoux zingh ginx. Se gorngv a'hmuangx ninh koqv duqv njoux liuz, ih hnoi mienh ziouc oix muangx ninh gorngv nyei waac fai ninh zoux zingh ginx nyei waac. Lengc jeiv se gorngv ninh maaih mengh dauh fai butv zoih haic fai benx sorng-sic nyei mienh, fai yiem nauc nyitc nyei jauv zoux gong, fai ninh se benx yietc dauh dongh maaih mengh dauh gunv guoqv nyei mienh, dongh maaih mengh dauh maaih mengh hoc longx nyei mienh, mienh yaac oix muangx naaiv nyungc mienh. Yie haiz korv-fiqv haic baaux nzung nyei mienh gorngv deix waac liuz cingx daaih baaux nzung. Samx nzunc yie haiz nyaiv haic, laaix naaiv deix mienh gorngv nyei waac. Yie gengh oix ndoqv jienv hmien, ndoqv jienv m'nqorngv. Hnangv maaih dauh ziangh duqv hnamv nyei sieqv, ninh nyei qiex gengh kuh muangx haic. Mv baac ninh souv jiez sin daaih yaac gorngv, Jiex daaih i hlaax nyieqc yie zuov hoqc duqv njoux. Yie nzauh heix mv baac yie yaac maaih leiz gorngv nyei, weic zuqc ninh gorngv nyei waac caux Tin-Hungh nyei waac se doix-dekc. Yie yaac buatc nzauh nyei dongh mienh bun Hollywood saaix liangx maaih mengh nyei mienh, kov jaang, zipv duqv njoux en liuz ziouc duqv zoux zingh ginx aqv. Ninh mbuo maiv gaengh hiuv zien-zien Ging-Sou se hnangv haaix nor njaaux. Ninh mbuo oix zuqc hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac ndaangc, cingx daaih haih cuotv mingh zoux zingh ginx. Tin-Hungh gorngv, mbuo oix zuqc siepv-siepv nyei muangx mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv. Mienh muoz aac, maaih deix gorngv, mbuo oix zuqc zoux zingh ginx maiv zeiz? Zeiz nyei. Mv baac mbuo oix zuqc faix fim, meih se hnangv haaix nor zoux zingh ginx. Meih oix zuqc mbenc jienv meih gorngv nyei waac ndaangc. Meih yaac oix zuqc mbenc jienv meih nyei maengc ndaangc. Yaagorpc yaac gorngv, dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv. Giduc mienh oix zuqc cau fiem haic, maiv dungx bun mienh buatc gorngv meih se maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo oix zuqc muangx Ziouv gorngv nyei waac, hnangv yiem Ging-Sou fiev jienv, bun Tin-Hungh njoux nyei mienh hnangv naaic nor gorngv. Mv baac gengh oix zuqc faix fim mbuo gorngv haaix nyungc. Ging-Sou gorngv maiv dungx qiex jiez siepv, maiv dungx nzaeng taux buoqc zaangc nyei jauv yaac qiex jiez. Meih sienx horpc se longx aqv. Maiv dungx caux maiv fih hnangv sienx nyei mienh fiuv-nzaeng. Maiv hnangv naaic nor meih se maiv maaih nzoih zien leiz nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo benx nzuih siepv nyei mienh fai qiex jiez siepv nyei mienh, se hoic zuqc mbuo ganh nyei maengc, aengx caux hoic zuqc yiem ga'hlen nitv fatv mbuo nyei wuov deix mienh. Mv baac se gorngv mbuo mv dungx qiex jiez siepv, mbuo mv dungx zoux nzuih siepv, mbuo yaac haih gunv duqv mbuo ganh nyei maengc. Naaiv se gengh longc jienv haic nyei. Mbuo aengx mangc 20 yiemc Ging-Sou gorngv, weic zuqc mienh qiex jiez maiv haih zoux maiv cuotv Tin-Hungh horpc haic nyei za'eix. Tin-Hungh nyei za'eix caux ninh nyei gong se caux mienh qiex jiez nyei sic doix-dekc. Weic naaiv mbuo cingx daaih maiv horpc zuqc nzaeng buoqc zaangc nyei jauv. Yie maiv buatc jiex haaix dauh caux yie fih hnangv nyei hnamv 100 gouv, fai caux yie doix-dekc nzengc 100 gouv. Weic naaiv yie yaac maiv horpc zuqc caux haaix dauh mienh nzaeng. Yie yaac maiv oix caux haaix dauh nzaeng jaax, yie yaac maiv oix qiex jiez mienh. Yaagorpc gorngv, weic zuqc mienh qiex jiez maiv haih zoux maiv cuotv Tin-Hungh horpc haic nyei za'eix. M'nziex meih hnamv daaih meih ganh qiex jiez se weic oix beu jienv ganh nyei sienx fim. Mienh muoz aac, mienh qiex jiez maiv haih zoux maiv cuotv Tin-Hungh horpc haic nyei za'eix. Maiv dungx nduov ganh gorngv meih se weic Tin-Hungh qiex jiez. Weic zuqc Ziouv maiv qiex jiez, maiv nouz mbuo, mv baac njoux mbuo. Maaih ziex dauh mienh maaih deix ninh mbuo gorngv ninh mbuo qiex jiez se horpc nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv Yesu zungv qiex jiez nyei. Mv baac mbuo zuqc bieqc hnyouv oc. Ziouv Yesu qiex jiez se weic haaix diuc? Se weic hnangv naaiv. Mv baac mbuo ziex dauh qiex jiez se kungx maaih zoux dorngc, kungx maaih zoux zuiz, yaac kungx maaih zoux mv benx jauv cuotv hnangv, weic zuqc mbuo gunv duqv mbuo ganh nyei ga'qiex, gunv duqv mbuo ganh nyei maengc. Hnangv naaic mbuo haih zoux duqv horpc jiex se mbuo maiv dungx qiex jiez, yaac maiv dungx nouz mienh, mv dungx nzuih siepv. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo haaix dauh, mbuo haih gunv jienv mbuo nyei ga'qiex, gunv jienv mbuo nyei mbietc, naaiv se longx haic aqv. Mbuo aengx mangc 21 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc guangc nzengc yietc zungv laih hlopv caux hiuang orqv nyei sic. Oix zuqc suonc hnyouv muangx Tin-Hungh, zuangx jienv meih mbuo nyei hnyouv nyei doz, dongh haih njoux meih mbuo wuov nyungc doz. Ging-Sou gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc guangc nzengc yietc zungv laih hlopv caux hiuang orqv nyei sic. Naaic se hnyouv hanc laih hlopv haic nyei, caux yietc zungv orqv nyei sic. Ging-Sou gorngv, Oix zuqc suonc hnyouv muangx Tin-Hungh, zuangx jienv meih mbuo nyei hnyouv nyei doz. Aengx gorngv duqv nyungc se meih duqv zipv Tin-Hungh nyei waac mi'aqv. Yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei waac beiv hnangv nernh jiex nyei wuoqc ginc beu jienv meih, nqaeqv jienv meih nyei hnyouv hanc, yuoqc meih mingh zoux zuiz nyei sic. Zinh ndaangc maaih dauh Sakotv^laen Janx, ninh gorngv, Zuiz zoux bun meih leih nqoi Ging-Sou, mv baac Ging-Sou zoux bun meih leih nqoi zuiz. Naaiv za'gengh zien haic nyei. Se gorngv mbuo zoux zuiz, mbuo yaac haih leih nqoi Ging-Sou, leih nqoi Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou, mbuo yaac haih leih nqoi zuiz, mbuo yaac maiv oix mingh zoux zuiz. Hnangv naaic se gorngv mbuo hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou, mbuo yaac haih mingh nitv fatv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, bun mbuo oix zuqc leih nqoi zuiz, maiv dungx mingh nitv fatv zuiz. Ging-Sou aengx gorngv, Dongh haih njoux meih mbuo nyei lingh wuonh. Naaiv Yaagorpc gorngv taux duqv njoux liuz nyei mienh. Meih duqv zipv Tin-Hungh zuangx jienv meih nyei hnyouv nyei doz. Meih nyei hnyouv maaih Ziouv nyei waac, tengx meih duqv njoux mi'aqv. Meih se benx ziangh jienv nyei Giduc Mienh. Njoux en se maaih buo douc nyei ziangh hoc, se duqv njoux mi'aqv. Ih zanc yie duqv njoux. Liuz hoz nqaang yie oix duqv njoux. Yaagorpc gorngv taux ih zanc nyei njoux en. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih zanc mbuo aengx daaih mangc taux Tin-Hungh maiv longc mienh nyei waac, mv baac longc ninh nyei waac seix mangc mienh nyei sienx fim. Zien hnamv nyei mienh muoz aac, za'gengh Tin-Hungh nyei fu'jueiv, za'gengh Tin-Hungh nyei naamh nyouz, oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei waac zanc jienv hnyouv. Dauh dauh zungv oix muangx tin-dorngh Diex nyei qiex. Ziouv lengc jeiv nyei orn mbuo nyei hnyouv yaac kuinx mbuo. Se gorngv Tin-Hungh nyei naamh nyouz maiv oix muangx Tin-Hungh nyei waac fai maiv maaih Tin-Hungh nyei waac zanc jienv yiem ninh nyei hnyouv, za'gengh kouv aqv. Mienh muoz aac, Yaagorpc Sou jiex mingh naaiv yiemc, mienh camv hiuv duqv longx jiex nyei. Yaagorpc Sou da'1 zaang 22 yiemc Ging-Sou gorngv, Maiv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Baulo gorngv, Meih mbuo ganh zoux yie mbuo nyei fienx fiev jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun zuangx mienh doqc yaac hiuv. Meih mbuo biux mengh meih mbuo benx Giduc nyei mienh, jiu bun yie mbuo dorh mingh, se maiv zeiz longc matc fiev wuov la'bieiv-benv, se ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh fiev jienv mienh nyei hnyouv gu'nyuoz. Da'nyeic Ko^lin^to da'faam zaang da'nyeic taux da'faam yiemc. Ih jaax mienh maiv doqc Ging-Sou mv baac ninh mbuo doqc meih caux yie nyei maengc. Hnangv naaic mbuo nyei maengc za'gengh longc jienv haic dongh mbuo gorngv mbuo duqv siang-yungz jiex liuz nyei mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo hoqc Ging-Sou, mbuo muangx Ging-Sou camv, mbuo nyei maengc oix zuqc bun mienh doqc fai bun mienh mangc duqv buatc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, se mbuo nyei maengc oix zuqc goiv yienc zuangv Ziouv Yesu. Mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, oix zuqc bun mienh buatc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem naaiv 22 taux 25 yiemc, Yaagorpc oix bun mbuo ei jienv ninh njaaux jiex daaih nyei waac zoux. Yie oix nzutv zunv hnangv naaiv nor gorngv. 22 yiemc, Ging-Sou hatc nyei waac. 23, 24 yiemc, Ging-Sou donv taux hoic maengc nyei sic. 25 yiemc, Ging-Sou nyei yietc nyeic. Naaiv douc mbuo maaih longc jienv nyei waac za'gengh guien taux mbuo nyei maengc nyei sic. 22 yiemc hatc mbuo maiv dungx nduov ganh, laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Ging-Sou maaih diuc maiv hnangv ganh nyungc sou. Mbuo doqc camv-buonv sou duqv hiuv taux nyungc baav, tengx mbuo maaih wuonh zaang, jaa guai bun mbuo maaih hnyouv oix zoux nyungc baav, bun mbuo haiz nauh nyitc, kuh yiem deix. Mv baac Tin-Hungh nyei waac se ganh nyungc haic. M'nziex hnangv naaiv mienh cingx daaih maiv nangc oix doqc Ging-Sou. Maaih ziex dauh maiv oix doqc Ging-Sou weic zuqc Ging-Sou hatc mbuo. Ging-Sou gorngv, maiv zeiz haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Oix zuqc hietv hnyouv Ziouv nyei waac hnangv Ziouv Yesu gorngv, haaix dauh dingc hnyouv ei Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc hiuv duqv yie njaaux nyei waac yiem Tin-Hungh daaih, fai yie ganh hnamv cuotv daaih njaaux. Yiem Yo^han da'cietv zaang 17 yiemc, Tin-Hungh nyei waac hatc mbuo njiec buoz zoux, gunv seix mueiz ziouc hiuv duqv Ziouv se longx haic. Yiem Singx Nzung 34 zaang da'betv yiemc. Mienh muoz-doic aac, meih haih doqc gorngv taux jiex daaih nyei jauv-louc nyei sou, mv baac maiv hatc haaix nyungc meih. Meih haih doqc gouv nyei sou yaac maiv maaih waac mbuox taux meih oix zuqc ei jienv zoux nyei sic. Maiv gunv fiev nyei mienh m'nziex fiev donv mbuo nyei waac fai maiv fiev, yaac maiv maaih haaix nyungc bun mbuo gengh oix zuqc ei jienv zoux. Meih haih doqc hoqc hiuv seix mangc nyei sou, yaac maiv hatc meih zoux haaix nyungc. Meih haih doqc njaaux zoux nyanc hopv nyei sou, mv baac naaic nyungc sou yaac maiv mbuox gorngv meih oix zuqc zoux nyanc hopv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac hatc meih oix zuqc ei jienv zoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv ninh nyei zuiz. Yiem Yo^han da'faam zaang 36 yiemc, Giduc hatc mbuo da'yietv, goiv hnyouv guangc zuiz; da'nyeic, daaih lorz Giduc; da'faam, sienx Tin-Hungh nyei waac se mbuox mbuo oix zuqc sienx. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ging-Sou gorngv, da'faanh meih maiv sienx kaux Giduc, meih se zuqc zuiz gunv jienv yaac zuqc daic. Tin-Hungh nyei waac gorngv, muangx maah! Ih zanc se Tin-Hungh ceix en nyei ziangh hoc. Da'nyeic Ko^lin^to da'luoqc zaang da'nyeic yiemc. Aengx gorngv, tov meih mbuo ih hnoi muangx ninh nyei qiex. Singx Nzung 95 zaang da'cietv yiemc. Yie hnamv daaih jiex daaih maiv lauh jiu-baang se hnangv naaiv zoux dorngc. Dongh nqa'haav lungh ndiev mborqv liuz da'nyeic nzunc domh jaax, mba'hnoi ndortv wuov bung nyei guoqv nyei mienh yiem ninh mbuo bingx nyei dorngx cuotv daaih, maiv zeiz gamh nziex Tin-Hungh, mv baac se gamh nziex Saadaan, ziouc mingh zoux leiz-baaix, zoux bun maaih mienh mingh zoux leiz-baaix gauh camv jiex daaih nyei. Doctor McGee hnangv naaiv gorngv, yie laengz zingh Tin-Hungh wuov zanc yie fu-sux Tin-Hungh. Yie nyei leiz-baaix dorngh maaih mienh daaih zoux leiz-baaix buangv nzengc. Yie haiz naaic se longx jiex nyei ziangh hoc. Dongh zanc yie yaac buatc mienh maiv eix leiz zoux. Mienh camv baamz zuiz, hopv diuv nquin, leih cai-doix, aengx maaih camv haic orqv nyei houh saeng. Se gorngv Giduc mienh maiv guangc nqoi ganh nyei aapv eix, ziouc hnangv haaix nor? Jiu-baang maiv jorm hnyouv zunh Tin-Hungh nyei waac, maiv ei jienv Tin-Hungh hatc nyei waac zoux. Mbuo buih Ging-Sou se longx nyei mv baac oix zuqc ei jienv zoux. Ging-Sou gorngv, daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Mienh muoz aac, yiem naaiv gorngv taux mbuo oix zuqc benx ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei mienh. Eix leiz se goiv benx, maaih fai zoux cuotv daaih. Naaiv se hatc Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Siang-yungz jiex nyei mienh, Tin-Hungh maiv hatc maiv sienx nyei mienh, ninh kungx mbuox nduqc diuc se oix zuqc sienx. Hnangv wuov zanc maaih mienh daaih lorz Ziouv Yesu yaac naaic, Yie mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc cingx funx Tin-Hungh nyei gong? Yesu dau, Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nyei gong se oix zuqc sienx ninh paaiv daaih wuov dauh. Yo^han 6 zaang 28 taux 29 yiemc. Hnangv naaic maiv sienx nyei mienh oix zuqc zoux nyei se sienx kaux Giduc. Cuotv liuz naaiv Tin-Hungh maiv hatc ninh mbuo zoux haaix nyungc. Ninh kungx oix mbuox ninh mbuo gorngv ninh zoux nyungc baav mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv meih corc maiv gaengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ninh yaac maiv hatc meih zoux haaix nyungc. Mv baac se gorngv meih benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh, ninh mbuox, maiv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Mienh muoz aac, mbuo zoux zunh doz mienh, nzunc baav aqc duqv buatc ganh oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tin-Hungh nyei naamh nyouz muangx liuz Tin-Hungh nyei waac horpc zuqc ei jienv zoux. Maiv zeiz kungx buih zoux tong leiz fai zanc-zanc hoqc hiuv hnangv. Tin-Hungh nyei waac oix bun mbuo hiuv duqv ei jienv zoux longx bun mienh mangc buatc, njien-youh a'hneiv nyei. Mbuo buangh jiex nyei sic dongz zuqc mienh nyei maengc. Se gorngv mbuo bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo a'hneiv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, meih caux yie ziouc haih cuotv mingh saau a'nziaauc nqa'haav aengx a'hneiv nyei hoqc Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ziouc oix fu-sux Tin-Hungh. Yie mbuo jiez gorn yiem dienx taaih zunh kuv fienx wuov zanc se maaih tengx jienv zoux gong longx jiex nyei mienh. Tin-Hungh dorh ninh mbuo dauh dauh daaih caux yie mbuo zoux gong, gengh maaih ziex dauh nyei daaih juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh mbuo mouz dauh gengh tengx duqv, haih zoux yaac jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh. Yie buatc Tin-Hungh nyei gong gengh qiemx zuqc haih ceix mienh nyei mienh, yaac zuqc gapv qaqv zoux taux ziangx. Ging-Sou gorngv, maiv dungx nduov ganh. Nduov ganh se orqv sic hnangv Yo^han gorngv, mienh dongh gorngv ninh ganh maiv maaih zuiz, naaiv maiv zeiz nduov ganh dauh, mv baac nduov ganh hnangv. Yiem 1 Yo^han 1 zaang 8 yiemc, mbuo gengh hec duqv zuqc jaiv sin taux zuiz caux maiv zoux haaix nyungc sic nyei koux hlopv jienv mbuo. Yiem 23 caux 24 yiemc gorngv taux, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac yaac maiv ei jienv zoux ziouc tengx maiv duqv mbuo. Mienh muoz-doic aac, mv baac ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv orqc. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, aengx daaih mangc borqv jienv mingh. Yaac tov Singx Lingh ganh tengx mbuo dauh dauh, bun mbuo aengx maaih qangx maaih ziangh hoc aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi tov Tin-Hungh ganh longc dongh mbuo hoqc jiex daaih nyei Ging-Sou njaaux mbuo yaac orn mbuo nyei hnyouv. Yaac tov Singx Lingh ganh zoux gong yiem mbuo nyei maengc bun mbuo muangx doz liuz mbuo yaac oix zuqc ei jienv zoux. Se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou zoux, mbuo nyei maengc yaac haih goiv yienc, mbuo yaac haih zuangv Ziouv Yesu. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh bun mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh, duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, yaac duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yaac caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem oc. Ging-Sou njaaux oix zuqc hnamv mienh, maiv dungx douh weic ganh duqv longx. Yesu funx mienv gauh longx mbuo. Ging-Sou njaaux nyei mbuoqc-zuiz, hnamv mienh oix zuqc longc hnyouv hnamv, maiv zeiz kungx longc nzuih gorngv hnamv. Hnamv mienh oix zuqc gengh hnamv, laanh caux laanh. Haaix dauh gorngv ninh hnamv Tin-Hungh, mv baac zorngc ganh nyei gorx-youz, bun cing ninh zoux nyei se maaih zien. Ninh gorngv baeqc nduov Tin-Hungh. Hnamv nyei hnyouv se yiem Tin-Hungh, weic zuqc ninh zoux hnamv mienh nyei gorn, bun mbuo kouv ninh duqv ziangh jienv, mbuo cingx hiuv ninh hnamv mbuo. Laanh caux laanh zuqc maaih hnamv Yesu. Laanh caux laanh zuqc maaih hnamv Yesu. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有箱号 27，编码 50000。